Nuam hi maw taw? Topa min phat nuam maw taw? Halleluiah. Tutung pen kha khawmpi lawp citan zong lawp in ah, zan nitak bang kei bang ka lup ma coffee khawng zong va dawn kha sim in, ihmu thei vet lo. In tua kawmkal ah zingsang lam pen tu sung teng Pasian in ah thungen ding deih hiam? Nai 3 le lang pawl ta khang lo den in ihmu kik thei lo. Tu zingsang bang thungen Topa in ah bang khat hong phawksak hiam cih leh, hih kha khawmpi pen ei a ding tek hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Nang a ding, na innkuan a ding, midang a ding na kibulhbulh lo ding. Halleluiah. Kha khawmpi, Kha Siangtho lawnna, khanlawhna cih pen nang a ding ahi ve. Amen. Nang khanlawh, nang khat ta om ahi ve. I nuntakna sung khanlawhna om ahi ve. Na khanlawh nading om hi. Nang sungah na kikhel ding, na kantan zawh loh nate tuni a Topa hong sem ding a, hong kantansak ding hi. Halleluiah. In ah tomno khat sungin ah tua i phatna biakpiakna zong kei hun sungah a pa ci ziau ne, ken sawt hong gen lo pah ding maw. A hiang ka ci hang minute 9 bek hi sam e. In ah tuni hong pai kha mimal kim pen hampha ngiat hi hang cih gen nuam ing. Tua ciangin ah tuni in ah ken tomno ka gen nop bang hiam cih leh, Kha Siangtho ukna, Pasian gam sungah Kha Siangtho i hong ukna cih tawh kisai gen nuam ing maw. Zechariah a lian 4 i theihtheih mah bangin ah den zingsang lam in ah worship in zong sangin ah na kha tha bek cih la i phuahna hi. Lai Siangtho tang pen tua panin ah pan nuam ing. In ah matut zawh nading, a Lai Siangtho sim ta kei leng i ngahngah sai teh, matut zawh nading pen bangci mawk hiam cih leh, Pasian kiang pana i ngah kha tha, Pasian kiang pana hong pai tua Kha Siangtho vangliatna bek tawh matun ding cih pen Pasian kammal a gen ahi hi. Halleluiah. Tua ciang leitungah i nuntak sungah pen bang hiam cih leh, matun ding cih ahi ve i lunggulh i goal pen. Pasian nasemte zong a matun ding. Company ahi zong, a hau nuamte zong, a hauhna a matutna uh ahi ve. Ahi na, i nuntakna sungah matun ding cih pen ei lunggulh matutna cih. Ahi zongin ah Pasian thu tawh kituakin nunta, Pasian i deih matutna i cih pen Kha Siangtho tawh tonkhopna ahi hi. Lampi bang hi leh, hua teng na pai theih nading, gentehna bang hih lai mun pan ah inn i tun theih nading, i mit khan mukhawl thei bek tham lo in ah, GPS bang i address khel leng lampi a pawl lian ahi ve. Ahi na leh, tua teng, tua teng a tawn ding cih a pawl. Tua mah bang a lawhcinna kei gualzawhna matutna cih pen i mit khan muh tak ciang i matut nading khat ta tek om ahi ve. Matunna kici tak ciang nang koi dan na mun na tun tak ciang matun kisa ni hiam cih khat om ahi ve. Ong mian ai kei success i cih pen nang koi dan dinmun na tun ciang ong mian ni hiam cih khat ngaihsun ahi ve. Ahi hang, tuni in ah Pasian in bang ci hiam cih leh, tua matutna pen a lampi pen bang hiam cih leh, Kha Siangtho hi ci hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin i nuntakna sungah matun nuam ahih leh tua Kha Siangtho lo in kikalsuan thei lo hi. Amen. Leitung ci le sa deihna le leitung i thu le late tawh i om nop a le bel tua Kha Siangtho kinah vawh kul se lo. Ahi zong Pasian deih bangah ong mian cin kha, Pasian deih bangah gualzawhna matutna i cih pen Kha Siangtho lampi tawh i totna hi mawk ahi ve. Tua pen muhsa ong mian ding cih pen i ong mian nop a zong Pasian a lampi ong honsa hi mawk ahi ve. Halleluiah. Keima kha tha, keima kiang bang pai vangliatna bek tawh matun ni teh ci ahih manin i matut nading pen tua lo ngal om lo hi. Halleluiah. Tua ciangah tuni kha khawmpi cih mah bangah Kha Siangtho bek i lungsimah pom ngiat ding, ahih kei leh tengsak ngiat ding hi hang. Kha Siangtho in bang sem tam, kei ka nuntakna tunin bang dan hong hopih tam, hong koici lawn tam, bang tawh ka ciah tam cih pen na ngaihsunsun ding hi teh. Dena aksa lim maw lim lo, al lua cih khong na ngaihsun lo ding hi teh. Halleluiah. A nam bel nam he ha kei lai in maw. Tua hi-in ah i lungsim ah pen tuni pen a dangte zong na ngaihsun nawn kei un la, na nasepnate zong a tuamtuamte update la a kipai ahih manin thupi ahih manin ah bangci dia, tua sum na ngah sanga mate a tamzaw Topa'n hong pia ding mawk ahi ve maw. Halleluiah. Topa'n ah na khan tawh na kham loh ding, na gaihzawh loh dingte tawh thupha tawh hong ciahsak ngiat ta hen aw. Amen. In ah kha thupha tawh a ciah ngiat dingte hi hang ei. I matutna pen ute naute tuni-in ah a mai-ah tuni-in ah ka din theihna hi ta leh Pasian mai-ah lamin Pasian min phatna la a theihna na khempeuh ka ngaihsut kik tak ciang Kha Siangtho a haih lam phawk keng. Amen. I ginatna, i kicinna, i hoihna khawng ci leng maw bangmah hi lo hi. Pasian pen siangtho den nana Sia Tawn a gen mah bang siangtho, vanglian, hoih, thupi, lian lua mahmah ahih manin amah tawh i kinaina zahzah amah a kisun semsem ding ahi hi. Halleluiah. Kinai semsem leng amah kisun semsem a, ahi hang ei le ei i gina loh kitel semsem ahi ve. Ei hatna tawh bangmah a tun loh kitel semsem hi. Ei khuakin bangmah a sep theih loh lam kitel semsem hi. Tua cianga i la sung khatah na zial na tong cih lak sungah bang ka et et hang mu thei keng, ka ngaihngaih hang, ka zakzak hang tel thei keng a ci kai ve. Halleluiah. Ei bel khat veivei tak ciang i zakna khawng tamin lai khawng tam sim pen leng pil kisa pahpah in mataw. A taktakin kihai lel hi, kihai ahi ve. Kha Siangtho lo tawh bangmah kithei het lo. Tua ciang tua Kha Siangtho mah i pilna ahih manin Kha Siangtho mah tunin a pom a lente, Kha Siangtho cih bangbang amte tunin takin i mitmuh, i mitmuh inah a hai bang liang kha mante, i mitmuh inah mi tawh kibang deuh kei vua hi pa, a omdan tuam veu, a kampau dan tuam veu hong kici kha mante ahi zongin Kha Siangtho tawh mante a kalsuante hi leh kum khat kum nih inah a kilamdang hi lel hi. Amen. Tua ahih manin a dangdang sang kei bang tu sung teng bang ngaihsun, Topan bang ngaihsunsak hiam cih leh Pasian lungtang tuak ding cih pen ka ut. A thakinah Topan ka lungsim hong guang hi. Thunget kawmkawm zong tua thu ngaihsunsun inah Pasian nasem khat ka hih manin Pasian lungtang koi ciang tuak thei ding hiam? Timote sungah bang ci hiam cih leh, a Lai Siangtho mah sim mai ni maw? Galkap thu tawh a gentehna la om e. Tua tak cianginah kimawlte tawh tai kidem, kimawlte tawh a gentehna la om e. Tuate sungah bang thupi sa kem cih leh, Timote nihna a lian 2na sungah, a lian 2 a neu 4na, galkap a sem lai mipa in ama tungah a om bupa a lungkimsak theih nadingin na sem ahih manin tualsung mite nasep tawh thuah khawm lo hi. Halleluiah. A tungah thumna pan sim leng, Jesu Khrist galkap hoih hihna tawh thuak ding a kisam khempeuh na thuak in ci hi. Hih lai munah bang deih hiam cih leh, ama tunga om bupa a lungkimsak theih nadingin na a sem hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tunah Jesu nungzui, Jesu Khazih hangin, Jesu i sankhia tak ciang nang pen Pasian galkap, Khazih galkap hi cina. Nang i ngaihsut ding pen, nisim na lungsim a om ding pen bang hiam cih leh, ka bupa lung a kimin ka nungta hiam hi mawk ahi ve, nisim i nuntakna. Halleluiah. Hun nunung hi cin i gengen mah bang hun nunung takpi ahih manin Pasian tawh nisimin kizom le kizom lo pen a paw hi lel hi. Pasian tawh, Pasian deih bang nungta, Pasian thu le la, thuman thutak tawh nungta maw nungta lo cih pen a kilang hi lel hi. Hun nunungah kilanglang ding hi. Na omdan, na khawldan, na gamtat pan, na lai-at, na khempeuh kilanglang ding hi, hun hi ta hi. Tua ahih man eite i nasep ding pen bang hiam cih leh, ka bupa i deih bang ka nungta hiam cih hi lel hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah thunget tak ciang zong Topa nang deihdan na ka sem kha mah hiam? Nang nasem ka hih manin ah nang cih bangin ah ka nungta mah hiam? Nang i sepsak nop bang ka sem kha hiam? Mihing khat Pasian in ah hong piansak tak ciangin vision khat nei a, geelna khat nei in, na sep ding, na bawl ding, na hih ding khempeuh koih a, tua khempeuh pen aman bang geelna nei hiam cih leh, tua khempeuh tung pan ama minthangsak ding cih Pasian ngimna hi. Ahi zong mi khempeuh kisuah khit tak ciangin tua Pasian i geelna khempeuh kitung kim lo hi. Pasian i geelna bang hang kitung kim lo hiam cih leh, ei tungah na mu ti mawk ahi ve. Nang mahmah ngetin nisim ah tua Kha Siangtho lamlahna tawh Topa na geelna bang hiam na cih det theih kei leh ama geelna tawh kikalh kha, kitukalh kha pahpah hi. Mihing khat pen ahih nak leh Pasian geelna pan a hong kalsuansuan a, Pasian i vision a sepsep nak leh mi sepdan a sem kei phial zong, halleluiah. Mi ngaihsutna dan ahi pah kei zongin Pasian lungkim hi mawk hi. Pasian lungkim peuh leh mite in zong a tawpna ciang, aw, hi mawk mah e, kicing kitel thei hi pan hi. Tua ahih man Pasian hong vision koihsaksa, Pasian nang i sep ding, na bawl ding, na mailam ah hong koihsaksa khat om gige a, nihna tua mun na tung hiam, ama geeldan in ah na nungta ta hiam, ama hong sepsak nop na sem kha hiam cih pen tunin i kingaihsut kik ding ahi hi. Halleluiah. Tua pen ngaihsun leng Kha Siangtho lo tawh hi thei lo a, Kha Siangtho tawh kizop loh theih loh ahi hi. Amen. Bang hiam cih amah i sia hoih pen lah hi a, hong hilh den, hong ompih den a, na khempeuh a hun zui-in hong hilh thei, kisapna khempeuh hong gen thei Kha Siangtho ahih man ahi hi. Tua Kha Siangtho in minthanna ngah ta hen. I lawm hoih pen Kha Siangtho in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. A banah en suk lai lehang, ngana ah, kimawl kidemna ah a kihel mi khatpeuh in Kimawlna ngeina zui lopi in gualzawh pahtawina ngah thei lo hi ci. Tunin Pasian vision khat hong koihsak a nasep ding Pasian lungkim nading khat om hi. A eng tua nasep theihna ngeina om a tua na zuih kei leh ngah lo ding hi teh. I vekpi in ah kha sungah tai kidem bangin tai ngeingai hi hang. Ahi zong ngeina zui lopi in tai kidemte khatna kipia thei lo hi. Halleluiah. Kha Siangtho tawh kikop lopi a Khristian i taikhop ngeingai hang. Amau suh kipia thei lo ding hi. Lamman kitung thei lo hi. Pasian gelsakna mun tua vision kitung thei lo hi. Tua ahih manin ah tai kidem khat ahih nak leh suh ngah ma i aw tua pen Pasian reward hong piak ma, Pasian tua pahtawina hong piak, a lungdamna hong lak ma in ah nang na taina sungah amah i koih ahi ngeina zui lopi in kingah thei lo hi cih pen tuni-in ah Pasian kammal gen lai hi. Amen. Tua hi-in ah, tu-in ah, i nuntakna sungah Khazih misuan ah i taina sungah i ngaihsut bang hiam cih pen tuni-in ah kiphawksak phat hang nuam. Ngaihsun pha kik leng. Nang kei bang ka deih, kong deihsak ah ci mai leng. Tu sung teng mah i kha khawmpi ahih ciangin social media khawng pen en khol kei leng hoih pah maw. Amen. I lungsim pen hong ninsak mahmah ve nungkal sung bang maw tawh. Na gen loh hanga, i gen loh tek hanga a nin mahmah hi. Tua ahih manin ah i kha khawmpi sung bang pen i lungsim siangsak ding hanga Kha Siangtho mun pia ngiat ding hi hang. Amen. I kha khawmpi simin ah Pasian na lamdang sem a hiang tua mah banga zong kha nin nasep zong om in. I ci peuh na nuam ahih kei leh buaina tuamtuam i thanem thei ding om kiaukiau hi. Ahi zong eite pen tuate tawh kinga lo hang. Halleluiah. Kha Siangtho in bang sem ning hiam cih dangtak a Pasian a zuan teitei te hi hang. Kha Siangtho in kei tawh na lamdang sem ning cih a zuan te hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man Topa na lamdang sem takpi dia tuni i lungsim khempeuh ama tungah sung ding hi hang. A kipanpan hi pan hi. Nitak ciang om lai ding, zing ciang zong om lai ding, nop toto ding hi. Tua ahih manin ah taksa thupha a kikhakkhak khempeuh hong hong ding hi kha khat hi, i kha khawmpi in. Halleluiah. I kha lamsang ah zong i bahbahnate hong daltan den, i kantan zawh loh mahmahte hong kantansak ding hi Topa. I pawlpi i lunggulhnate zong piangsak ding. Halleluiah. I biak Pasian khutbetna pia ziahziah ni ne a hoih Pasian. Hahkat takin lo a khopa in an lak hun ciangin tam pen a ngah dingin a kilawm ahi hi ci mawk hi. Hih lai mun hahkatna gen hi. Pasian thu sungah hahkat kul hi ute naute. Hehpihna na cih leh a tua lum den ding hi teh. Lai Siangtho sim, Pasian tawh kizopna mah dangtakna pen ei lampang pana a khuat kul hi. I zakzaksa mah bangin ah tun tak ciang Pasian in ah a mite a zon nopte zong mah hi a hiang a tangpi in ci lehang mi in amah a zon hun hi ta hi. Amah pen hong zong, hong zong, hong zong in ah a nuntakna hong pia in mihing nangawn in ah hong pai khin ta, hong zong khin ta, ama sep dingte a sem hi. Tunin ute naute nang na zon kul hi. Nang na zon kul hi. Na khat peuh Pasian zong ding, Pasian a ding sem ning ei, Pasian tawh kizomtan ning ei, thu ngen sawt deuh tua ding ei, zetna om lianlian a baih hi lo hi, hahkat in ci hi, ute naute. Halleluiah. Na giate kiang hahkat in ci in. Halleluiah. Na khong i sap tak ciang zong i seppihte, ahih kei leh i tathite maiphai mu nop leh kihahkat ahi na. I nasepna hahkat leng bangci, amau lungdam leh amau i khasum hong khan thei, i naithang hong khan thei. Pasian gam sung zong i bupa lungkim nadingin i hahkat kul hi. Amen. Gilvah lua, paulap ding a tuamtuam om kha manteh. Tua ci deuh, tua ci deuh ngei, tawl lai ngei, tua ci ngei om kha manteh. A hiang tuanin paulap sangin ah i hahkatna sangsak zaw ding hi hang. Halleluiah. I paulap sang i hahkatna liansak zaw ding hi hang. Tua pen bang ahi a laklak i hiam cih leh Pasian i dangtakna a laklak na kihi hian hi. Na ut, na pumpi na taksa pen ut khol ut den lo ding hi. A hiang na theih ding khat na sunga pen Pasian phawk den hi. Na sunga pen Pasian ngai mahmah hi. Na sunga pen Pasian hoih na pulaklak nuam, zaza nuam, gengen nuam hi. Tun na sunga tha pia in, na sunga panpih zaw in. Pasian hong piak tua Kha Siangtho panpih zaw in. Halleluiah. Tua ahih manin i cilesa tawlna gimnate nusia zaw in, i sunga Kha Siangtho tua panpih a support zaw dingin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni-in ah, hun masa lamah zong Sia Tuang in tawmkhat hong sim zal in ah tua tungtawn zong tawmkhat en nuam ing. In ah tua ma-in ah tua pen bel Roma lian 8 hi in cin maw, a hiang tua ma-in ah khat en lai ni in ah. Johan a lian 3 a neu 5na en lehang. Hih pen Jesu le Nicodemus a kihona thu hi in. Jesu in a mantakin kong gen in ah, mi khat peuh tui le Kha Siangtho tawh a suah kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi. Mihing sung pan a suakte mihing mah hi bek a, Kha Siangtho tawh a suakte pen Kha Siangtho mi ahi hi ci. Halleluiah. Tu-in ah mi pan a piang khin ahih manin mi ahi hi. Ahi zongin Kha sungah na suah kul hamtang hi ci mawk hi. Halleluiah. Tui le Kha Siangtho tawh suak kik pelmawh kul hi ci. Nungin ah tui tawh tuate gen khin hang. Ahi hang tuni i focus tawh bang hiam cih leh Kha Siangtho gen nuam hang. Kha Siangtho tawh na suah kik kei leh Pasian ukna sung lut thei kei ni teh ci. Pasian ukna sung i lutna thu a huampin nidangin zong i zaksak ta genkhol kei ni. Ahi zongin Pasian gam sungah i lut phei tak ciang Pasian tate ahih manin tua sungah hong uk kumpi kua hi ta? Jesu Khazih hi a, tua Jesu ukna sung i om tak ciang Jesu in bang ci hiam cih leh nungzuite kiangah kei vanah paito ding, ahi hang note tawh hong omkhawm tawntung ning kua ci hi ta? Johan a lian 14na sungah i sim takteh Kha Siangtho huh, Pa Kha Siangtho kong sawl ding a, note hong ompih ding hi ci. Tua Kha Siangtho pen hong pai ding cih pen aman hong meihset a, amah hong paisan tak ciang amah in vantungah Pa kiangah om bek tham lo in ah tuni-in ah nang hong uk pen Kha Siangtho ahi ve. Halleluiah. Pasian gam sungah tu laitakah nang uk pen tua Jesu Khazih in hong sawl Kha Siangtho ahi ve. Tua ciang hih Rom a lian 8na sung tu na sim lehang bang kimu ding hiam cih leh Kha Siangtho uk le ci le sa uk pen nam nih in ah na khen in ah tua kimu thei hi. Rom a lian 8na. 3na panin ah mihingte thahat lo i hih manin thukham in a hih zawh loh thute Pasian in a hih zo hi. Mawhna a beisak theih nadingin, mawhna a beisiangsak theih nading, hih lai munah hoihtakin ah simkhawm, paikhawm leng ut ing maw. Mawhna a beisak theih nadingin mihingte sunga om mawhna tungah thu a khenna in maw, i mawhna khempeuh a beisak nadingin i sunga om mawhna tungah thu a khenna in bang hi hiam cih leh ama tapa hong sawl a, amah pen mihingte mawhna lungsim mah a nei-in a hong pai hi ci. Tua mawhna tawh kisai-in thu a khen a, tua mawhna pen a beisiangsak theih nadingin amah tua mihingte nang le kei banga mawhna neih theihna lungsim ngaihsutna tawh hong pai hi. Mawh nei ahi lo hangin mawh ngaihsut theihna nang le kei bangin hong pai hi ci sa hi. Amen. Tua in a banah en leng bang ci hiam cih leh eite deihna bangin nungta loin Pasian Kha Siangtho deihna bangin a nungta eite sungah. Halleluiah. Bang ci a sia hiam cih leh, at dan i sim tak ciang zaknop ka sak pen bang hiam cih leh ei deihna bangin nungta nawn lo ei nong ngat pai hi. Ei deihna bangin a nungta nawn lo ei, hih tu lai-in ah hih lai munah omte, Kha Siangtho deihna bang a nungta eite adingin ah bang ci hiam cih leh eite sungah tua thukham deihna teng a kicin theih nading. A nuai-ah, man mai ka simna. Eite sungah tua thukham deihna teng a kicin theih nadingin Pasian in a tapa a hong sawl ahi hi. Amen. 5na, amau pumpi deihna bangin a nungtate amau pumpi deihna in a lungsim uh a uk hi. Tun ah kong gen mah bangah ukna thu ahi ve ka gen nop. Kha Siangtho uk le ci le sa uk mihing kiom hi. Piangthak le piangthak lo a gen hi lo ing, a piangthak sate sungah Kha Siangtho uk le ci le sa deihna i a uk thu hi tunin a gen nop pen. Pasian gam sungah om hi hang, a hiang i nuntakna pen Pasian gam sungah omte dan in ah i nuntak theih loh pen bang hiam cih leh hong uk kibang lo na hi lai hi mawk hi. I kumpi pen Jesu hi mah e. Gentehna bang tuni takin ah hih lai munah Oklahoma sungah governor khat a uk khat om mah bangah, tua pan ah tuni takah i tax te a ut a le khan thei. Aman hih sungah aman sepkhuan nei ahi ve. Amen. Tua mah bangah tuni in ah leitung a i nuntak sungah, mihing a i nuntak sungin ah tua hong uk pen ahih leh tua Kha Siangtho hi a, tua ama Kha Siangtho uk dan i nuntakna zahzah pen i nuntakna kilamdang ding hi mawk hi. Amen. Jesu in na mawhnate hong maisak in, vantungah Pa taklamah tun i mawhna siampi lianpi in aman sem mah hi. Ahi zongah tuni in ah hong uk Kha Siangtho deih bang na nungta hiam cih pen Pa lungkimna na hi khinkhian ahi ve. Amen. Tua hi leh hih lai munah simsuk lai ni, tam gen nawn lo ding. Hih lai munah simsuk lai leng Kha Siangtho i deihna koici dan hiam? Kha Siangtho deihna bangin a nungtate Kha Siangtho in amau pum, amau lungsim a uk hi ci mawk ahi ve. Paunak Lai Siangtho sungah i lungsim ngaihsutna pen bang ci ta, nuntakna nak ahih manin na neih a manpha pen bangin na kep ding ahi hi. Na lungsim ahi ve tuni-in Kha Siangtho in hong uk nop pen. Halleluiah. Na lungsim na kep zawh kei leh bang ci ta, kulhpi umna a nei lo tawh kibang hi ci mawk ahi maw. Tua ciang tua na lungsim pen ahi ve Kha Siangtho in uk ding cih i gen nop pen. Halleluiah. I puak lah zong tua i lungsim mah hi. Dia Sia Tuang in a gen dan a, a nasepih nu a muhdah kei zong a lungsim ahi ve. Halleluiah. Ai na le kitel ziau maw ta. I lungsim pen tua Kha Siangtho in uk ding hi ci mawk ahi. I pumpi ci le sa in i lungsim hong uk leh i nuntakna hi ziau ahi ve tua pen. Pumpi ci le sa deihna bang nungta. Ai i lungsim pen tua Kha Siangtho hong uk leh i nuntakna pen tua Kha Siangtho ukna sungah kiom pah hi ve. Amen. Tua ahih manin Pasian ukna sungah om hi hang. Ahi zongin Pa deih bang nuntakna i cih pen tua Kha Siangtho hong ukna bang i kalsuanna ahi hi. Amen. A banah en suk lai leng i ngaihsutna i pumpi deihna uksak lehang sihna tawh kizom ci mawk hi. Sihna tawh kizom ci mawk ahi ve. Pumpi deihna himhim in i lungsim hong uk a leh hong uk ni a kipat pen ama i a ending ci mai ding, a lamtawpna pen bang hiam cih leh sihna hi ziau hi. Nang pen man mahmah kisa na pai vauvau hang na pai lampi pen bang hiam cih leh sihna hi mawk ahi. Na lungsim pen na pumpi deihna na uk det lai leh, na pumpi deihna in nisimin hong uk uk det lai leh na paipaina nang pen a khang toto na kisak hang a tawpna sihna hi ci mawk ahi ve. Ahi zong Kha Siangtho i hong ukna ahih leh pen bang ci hiam cih leh nuntakna hi ci hi a nuai a en lehang. Halleluiah. Tun tua Kha Siangtho in hong uk ngiat dingin mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. I ngaihsutna Kha Siangtho uksak lehang nuntakna le nopsakna tawh kizom hi. Ute naute, lai munah i phawk dingah kizom cih kammal thupi mahmah hi. Dena ka gen mah bangin nang pen na pai ngei a pai hi teh. Ahi hang na paina lampi pen tua Kha Siangtho ukna lampi maw, ahih kei leh na ci le sa ukna lampi pen na phawk theih hun hi. Bang hiam cih leh lamtawpna pen kibang lo ding hi. Khat pen nopsakna tawh hong kizom ding a, ahi hang khat pen ciangin ah bang tawh kizom ding hiam cih leh sihna tawh kizom ding mawk ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah Kha Siangtho i uk lungsim ngaihsutna i neih ding Topan hong deih hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Inah ken tua zang gen ding. I vekpi in ding to ni, Topa tawh kiap ni maw. Halleluiah. Kha Siangtho ka lungsim hong uk in. Ci ni, Topa tawh thu ngen ni maw, tawh tomno sung. Halleluiah. Kharabara pakasi kididi.